Anga Government Boys Higher Secondary School-ni ong·a. Anga class 9-o poraienga. Ian tobacco free area, Jonjak area-ni ong·a, nimina indao icha relay ka·enga. Da·o bang·bata ian rengani pekanirangko renge bang·bata sadanme nosto ong·a, nosto ka·giparang ong·a, uarangko champengna nimina uarangko tapenga. Ia art-ara, ian maiba an·chingni art, an·chingni tobacco-rangko serebe rakaniming iko man·e draw ka·aha. Ian red-ko stop ka·ani minse uko ringnabeni champenganiko mesokenga. Chinga ia Government Boys Higher Secondary School-ni gita chinga tobacco rally-ko ong·ata. Chinga salanti gitan bi·sarangming deal ka·enga, jedakode bisongoba tobacco jakkalanio birina, sadana, gutkana dakgipa cha·giparangningko chinga bisongko jokatna gita, jedakode bisongni future bright ong·china mo, una chinga joton ka·enga man·a dipete. Chinga ia skanggipa chingni venue-de ian Government Boys Higher Secondary School-oni a·bachengangeming, chinga ia Saint Xavier School-ko batangeming, unoni re·bapileming, turn ka·eming, uan re·bapilaia. 1000 bata da·al rally-o participate ka·giparang. Pringna ma·da Raju. Salam nono, re·ba, re·ba, re·ba. Da·ororode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 ba 50 percent be·ena an·seng baljokanirangko man·anggen. Iakon agana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration, chingara baoniko man·gen? Nono iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, okko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.